uthole ngomasipala ngabantu bakubambiswano ne-event ezinje ningabantu nabo afuna ukuncedisa kwimicimbi enje uthini ngoku ungathini ngoku sivanjani ngoku kwenzeka ntoni phambi kwakho konyaka na? Okay, sivuya kakhulu. Ndicinga itarget yethu belulutsha siye sakhangela abantu benkciyo abaculayo bonke abantu esibalindele baye bakhona bacula ke njengoba niye nababona kuyabonakala uba nabo le event abayithandayo ngendlela abazinikezele ngayo apha kule nto kwi-event le itself siyabona into yoba khona kuzafuneka sibe ngathi siyaqina kwiminyaka elandelayo sizama uba more inclusive because as much as siyenzela i-KSD le event but we can make it a bigger event that will target the province and South Africa as a whole. Sometime next week.